Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсны жәлар рпоет, аҵарауаҩ, аиҭагаҩ Мушьни Таиа-иԥа Лашәриа 85 шықәса ихыҵра иазкны еиҿкаауп аконференциа. Урыстәылантәи арҵаҩцәа атехнопарк апрограммала Аԥсны ашкол хәыҷқәа рзы мҩаԥыргоит амастер-классқәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аусԥҟа инапы ааҵаиҩит атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба имаҵзура аҟнытә ихы иақәиҭтәразы даҽа усурак ашҟа дахьиарго инамаданы. Аԥсны Ахада анаҩстәи иусԥҟала атәыла ахада иусбарҭа аиҳабыс дҟаҵоуп Абессалом Кәарҷиа. Аслан Бжьаниа Абессалом Кәарҷиеи атәыла ахада иусбарҭа аусзуҩцәеи еибаирдырит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа убасгьы аусԥҟа инапы ааҵаиҩит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Пустовалов имаҵзура аҟнытә ихы иақәиҭтәразы. Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Мушьни Таиа-иԥа Лашәриа 85 шықәса ихыҵра аҳаҭыр азы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны имҩаԥган аҭҵаарадырратә конференциа. Уи далахәын ҳкорреспондент Амра Зарандиаԥҳа. Ажәларқәа зегьы ирымоуп аҵеицәа нагақәа, зыхьӡи зыжәлеи еидкыланы аҳәара амилаҭ рзы еснагь игәадуроу. Аԥсны жәлар рзы ус еиԥш иҟоу ҳмилаҭ ахаҭарнакцәа дыруаӡәкуп збаҩхатәра ссир адунеи иахыҵәахьоу, зыԥҵамҭақәа рыла аԥсуа литература зырбеиаз Мушьни Лашәриа. Мушьни Таиа-иԥа ажәа иамоу аласра, ахьанҭара, амчхара, анарха здыруа, аҽыҩ бзиа, аԥшәма дшадыруа еиԥш, ажәа иара иҟынтә амч амаӡам, иара иахеиҵо аԥсы ахоуп, убриаҟара аҟынӡа идыруеит. Ирҿиарақәа аԥсҭазаараҿы акырӡа уҵазҳәо, узырхәыцуа, ԥхьаҟа узырԥшуа, уҭоурых ахь ухьазырԥшуа, ажәа асахьаркыла ургәыбзыӷны уҭоурых узырҵо аҩымҭақәа акымкәа-ҩбамкәа иҟоуп. Гызмалра злам, мцыла имшаҳаҭуам. Анцәа уиныҳәа, дныҳәазааит, иудысныҳәало. Иҵегьы абри инуҵаз аҟара ануҵо Анцәа иааиҵааит. Уара иоушо абри ацәажәара сызлалагаз ацқьа иумоу абри имыӡаат. Убри зегьы изхәыцны, рыхшыҩ азышьҭны, ҳазегьы гәыкала, ԥсыкала, ҿыкала ҳҟало Анцәа иааиҵааит, Анцәа уиныҳәа, еиҭоуго ԥсышәала аԥсшәаҩра еиҭагам иҳамоу, рызегьы уахьӡо Анцәа иааиҵааит. Аԥсуа сахьаркыратә литература аклассик Мушьни Лашәриа ажәа лыԥшаахқәа ихы иархәаны иаԥҵамҭақәа рҿы аԥсадгьыл абзиабара, ажәлар рҟәыӷара ду, ртрадициақәа, рқьабзқәа, адунеи иаҵоу аԥшӡара ааирԥшуеит. Қәрала зегьы иреиҳабу Алықьса Ночи-иԥа Гогәуа аԥхьа днаргыланы, ҳҟәыҩҩцәа реидгыла рҭаацәара ду еиднакылоу зегьы рыхьӡала, хаҭала, схаҭа гәык-ԥсыкала иудаҳныҳәалоит, Мушьни Таиа-иԥа, иахьатәи умш ныҳәа. Шәара шәабиԥара, уара узхаҭарнаку, ишәылшаз алоуп иахьа ҳара абас еиԥш ала гәадурас иҳаманы ҳазлаҽхәо. Иарбан иҳахьуа уи исахьаркыратә ажәа аӡыхь еиԥш ҳарыцқьозар? Анцәа иан лыжәла зыжәлоу ихьаца жәҩан ҳхагылазар? Аԥсуаа ҳҭоурых аӡыблараҿы аибашьрақәа хыԥхьаӡара рымам. Ахьтәы уасцәа ахьыҵәаху адгьыл аҿы афырхаҵа еибашьҩы дырхәуан, аибашьра адәаҿы даанхон. Аибашьҩы иԥхьарца кны дицзар акәын апоет ашәаҳәаҩ. Ахәрашәа зҳәоз, иҭахаз афырхаҵа иашәа ԥызҵәоз. Аиубилиар адныҳәаларақәеи ажәаԥхақәеи еизыркуеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәбеи адныҳәалара шәҟәқәа нарышьҭит. Ауаҩра, аамсҭашәара, аҟәыӷара ган рацәала еибарку абаҩхатәра злоу, ҳхатәы бызшәа иаҵоу абеиара, аԥшӡара, аиҳахара зылшаз, ҳажәлар зегьы бзиа еицырбо, зажәеинраалақәеи зашәақәеи ҳабиԥарақәа аӡәырҩы ҿырҳәала ирдыруа поетуп Мушьни Таиа-иԥа Лашәриа. Аиубилеитә конференциа иалахәыз зегьы Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит арҿиаратә еихьӡара ҿыцқәа. Аринахысгьы аныҳәақәа еицазгәаҳҭалааит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бжьаниа Аслан Гьаргь-иԥа. Аԥсны Жәлар Реизара Апарламент ахьӡала ишәыдаҳныҳәалоит 85 шықәса шәхыҵра арыцхә. Ҳара ахә ҳаракны иаҳшьоит аԥсуа литература аҿиараҟны, аԥсуа бызшәа аиқәырхараҟны шәлагаламҭа, аԥсуа жәлар рдоуҳатә ҭынха шәазыҟазаашьа ишәылоу аиҿкааратә ҟыбаҩ. Шәара шәыԥсҭазаара зегьы иагәылсны иаауеит ҳхатәы бызшәахь ишәымоу абзиабара, уи иаҵоу аԥшӡареи абеиареи раарԥшразы имҩаԥыжәго аусура аҵак ду амоуп. Ҳмилаҭтә литератураҿы Мушьни Лашәриа ирҿиара ҭыԥ ду ааннакылоит, икалам иҵыҵыз аԥҵамҭақәа ирыбзоураны иахьа ҳлитератураҿы иналукааша ҩымҭақәа жәпакы ыҟоуп. Ажәытә ҳабацәа ишырҳәалоз еиԥш, аԥсуа изы ари қәра дуум, абыржәоуп уӷәӷәамҭа унҭагылоу, аха аҳәара аҭахым, акыр иуадаҩуп, ган рацәала еиларсуп уара унысымҩа. Акаршәрақәа зегьы урхысны, бахәи ҿаҩеи урҿысны, хреи каҵәареи урхысны, аԥхӡы ныԥхьаҳәо иреиҳау аҳаракырақәа рахь ухалеит. Дырмит Гәлиа ақәра ахьымӡаиуа ирцәаҩа мырӡуа, Баграт иажәа ссир еихазҳаз упоезиа цәқәырԥа ӷьырам, шьҭа иӡиасуп, имшынуп. Шьарда аамҭа Аԥсынреи аԥсуа жәлари урыгымзааит. Ҳаҭырла, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа. Аԥсышәала ишәырцәажәеит акыр аклассик дуқәа рҩымҭақәа. Иара убас илагала дууп жәлар рыхдырреи ркультуреи ашьақәгылараҿы шәеиҭагамҭа ауасиаҭ ҿыц. Гәык-ԥсыкала иудыцныҳәалар сҭахуп, Мушьни Таиа-иԥа. Ҳабацәа иҩызцәан бзиа еибабон, инахьхьи инаркны. Абарҭ рыбзиабара абара уаргьы саргьы ҳабжьара иҟоуп. Аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, акорифеицәа иҳамоу рыгәҭа игылоу уаҩԥсы. Иахьа абас уџаџаӡа уахьҳамоу ҳара ҳзыҳәа игәадуроуп. Сыдунеихаан исхашҭыртә сыҟаӡам, уара Пушкин ироман еиҭоугаз Кремль аԥсышәала уанаԥхьоз абыржәы иахьысҳәогь схәы-сжьы қақаӡа игылоуп. Ажәлар бзиа еицырбо, сахьаркырала иҳараку, хшыҩҵакла игәылҭәаау Мушьни Лашәриа иаԥҵамҭа ссирқәа рзы Аԥсны жәлар зегь бзиа дырбоит, аха ҷыдала иқыҭа гәакьа Кәтоли Очамчыра араиони ргәы иладууп. Шәара шәҩымҭа Стампылтәи аџьармыкьаҿ иагьа аамҭа царгьы, адунеи иақәлахо шедеврны иаанхоит. Ԥсра зқәым ақәны иаанхоит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иазышәкыз аҭоурыхтә роман «Аџьынџь». Аоригиналтә ҩымҭақәа раԥҵара акәымкәа, инарываргыланы шәышьҭахьҟа анышәҵеит аиҭагара аус аҿгьы. Кәтол ақыҭа ахадареи аизареи, Иуа Абас-иԥа Коӷониа ихьӡ зху Кәтолтәи абжьаратәи ашкол аколлективи аҵаҩцәеи рыхьӡала ишәыдаҳныҳәалоит шәиубилеи, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, алшара бзиақәа. Шәара аџьабаа ижәбаз ҳара пату ҳзақәуп. Кәтолаа ҳзыҳәан мацара акәӡам, Аԥсны шәаҵеи лашоуп. Кәтолаа ҳҵеицәа иреиӷьу шәраԥхьагылоуп, абзиара шәзыҟалааит. Мушьни Лашәриа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит иԥсҭазааратә мҩеи ирҿиареи рыҟны арҵаҩцәа бзиақәа шиқәшәаз, убри инаҷыданы иҩызцәеи иҭынхацәеи еснагь иааигәа ишыҟаз. Апоетцәа, шамахамзар, ақәра ду нырҵуан, аха аханатә аахысгьы, ҳанҭыҵгьы ҳара ҳҿгьы иуԥылон акыр шықәса ианызҵхьазгьы. Сара убарҭ рхыԥхьаӡара саҵанакызшәа сыҟоуп. Иахьатәи абри ҳаиԥылараҿ еиҳарак сырзааҭгылар сҭахуп ҩ-ганкы. Зегь раԥхьаӡагьы сҵара шықәсқәа раан Аԥсны инаркны Москванӡа насыԥс исоуит арҵаҩцәа дуқәа, жәҩан икыдыз аеҵә зыԥхьаӡоз аҵарауаа, атәыла зыхьӡ-адыруаз азанааҭуаа ражәа ақьаад анҵара рзыӡырҩра. Убас рџьабаа сыдуп ҵҩа змам сҩызцәа, сықәлацәа, сҭынхацәа, сгәакьацәа, сҩыза, сарӷьажәҩа, аҵарауаҩ, афизик Елена Оҭырԥҳа иналыркны. Лареи сареи ҳахшара ҳаԥҳацәа ԥсҭазаарас исоуит. Абри азал аҿы итәоу аханатә аахыстәи сымҩанызаҩцәа, асаара сшәеихырхәоит, исҳәар сылшоит сҿаԥхьа иқәгылаз, иахьеи уахеи имцахеи сызцраз, исхьааз, сыҩтәы, сҳәатәы насыгӡаз џьысшьоит. Абри аганахьала апоетгьы аҩныргылаҩ диҩызоуп. Ашьаҟа инаркны ахыб аҟынӡа иус наигӡароуп. Ҳазҭагылоу аамҭазы сара абри аҩны ахыб албаара саҿушәа збоит, ана-ара ҵәымӷқәак налаҵа-аалаҵаны. Иахьа ҳлитератураҿы иҳалагылоуп ҩ-дуқәоу ҩ-шьхак. Абасоуп дышхәыцуа иҵаулоу аԥхьаҩ қьиа, апрозаҿ Гогәуа, апоезиаҿ Лашәриа. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба имаҵзура аанижьит ҳәа ирыладырҵәаз аинформациа иашаӡам ҳәа ахҳәаа азнауеит адәныҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Аминистр аус шиуц иуеит ҳәа азгәаҭоуп ахҳәааҿы. Егьырҭ ажәабжьқәа. Арҭ амшқәа рзы еиҭаҵуа атехнопарк апрограмма инақәыршәаны арҵаҩцәа имҩаԥыргоит амастер-классқәа. Ахәбатәи инаркны 11-тәи аклассқәа рҿы аҵара зҵо алекциақәа ирзыӡырҩит. Ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа еиҿкаахоит Аҟәа ақалақь, Гагреи Галеи рраионқәа рҿы. Иааидкыланы алекциақәа ирзыӡырҩраны иҟоуп 1500-ҩык аҵаҩцәа инарзынаԥшуа. Инарҭбааны ажәабжь еиҭалҳәоит Фатима Гергиаԥҳа. Ареспублика Ҭаҭарсҭан ахәыҷтәы технопарк «Кванториум» апрограмма ала раԥхьаӡа акәны ауп ашкол хәыҷқәа рыбжьара амастер-класс шымҩаԥырго. Ҳара ҳхықәкы ахәыҷқәа атехнологиа ҿыцқәа разааигәатәра, агәыбылра дыркра, аҟазара злоу ралкаара ауп, рҳәоит уи аиҿкааҩцәа. Чтобы они выбирали технические специальности, не боялись их. Ну, например, виртуальная реальность может применяться в туризме, гостеприимстве, для того, чтобы показывать или продавать недвижимость, 3D-печать для создания, например, дизайнов новых автомобилей. Ну, то есть, чтобы эти направления все вошли в жизнь в Абхазии, мы старались так составить мастер-классы, чтобы потом эту техническую специальность ребёнок с радостью выбирал. Раԥхьатәи аҟазаратә класс мҩаԥган Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҿы. Араҟа ахәыҷқәа ирзеиҭаҳәан апрограмма ахықәкы, идырбан атехнологиа ҿыцқәа рыла аусушьа. Аԥсны аҵара министр Инал Габлиа иҳәеит, ас еиԥш аԥышәа змоу арҵаҩцәа арахь иааны аҟазаратә класс ахьымҩаԥырго акыр шаҵанакуа. Адунеи аҿы атехнологиа ҿыцқәа иааныркыло аҭыԥ маҷым. Уи ишахәҭоу ахархәара аназуха, алыҵшәа бзиагьы аанашьҭуеит, иҳәоит аминистр. Иахьатәи амш иазкуп иреиҳаӡоу атехнологиақәа. Ашықәс ҿыцгьы ҳалагеит, убри иреиҳаӡоу атехнологиақәа рыла ишәылаҳарҵәоит убри адырра ҿыц. Сгәыӷуеит, шәаргьы ижәгәаԥхоит, шәԥышәа изшәаҳауеит, азҵаарақәа рацәахоит. Уа ижәбоит аробототехника, акосмонавтика иазку атехнологиақәа, иреиҳаӡоу информациатә технологиақәа. Убри зегьы инамаданы, ҭабуп ҳәа раҳҳәар сҭахуп иахьа иаҳзааз ҳасасцәа Ҭаҭарсҭанынтәи, бзиала шәаабеит ҳәа расҳәоит, мҩамш шәықәла. Аробототехника, акосмонавтика иазку атехнологиақәа, иреиҳаӡоу аинформациатә технологиақәа уҳәа ирацәоуп аҵаҩцәа рхазы иаадыртыз. Дара, арҵаҩцәа, иддырбон еиуеиԥшым атехникатә мыругақәа шышьақәдыргылоз. Иаҳҳәозар, адрон аиҿартәышьа, уи ахархәара ахьынӡазыхиоу атәы рзеиҭарҳәон ахәыҷқәа. Иара убасгьы дара ироуит алшара рхаҭақәа амодель аԥырҵартә еиԥш. Это вот один из видов квадрокоптеров, как раз который дети у нас вручную собирают, программируют и используют для автономного полета без участия человека. На примере этого квадрокоптера я как раз буду рассказывать про беспилотные летательные аппараты. Амастер-класс иалахәыз ирыман алшара илаԥшхырԥаго адунеи азцара. Ари атехнологиа ҿыц ахархәара ахьазыруа ахырхарҭақәа рацәоуп, рҳәон аиҿкааҩцәа. Аԥсны ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа аиҿкаара ахьалыршахаз акраҵанакуеит, иҳәеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа. Ара ашкол мацара аҟны иалагеит, аха егьырҭ ашколқәа аҟны, хәыҷы-хәыҷы ақыҭақәа аҟны инеип. Иахьа Нас ахәыҷқәа рхы иадырхәо акы заҵәык, абри ателефонқәа, интернет егьи мацара хәыҷык иааҟәнахын, абри атехнологиа иаҳа еиҳау, абри адунеи анимҩаԥысуа ахҭысқәа рхы азыркыр, абри аҩыза ахҭыс ҟалартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳзыҟарҵоит, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Аҵаҩцәа ракәзар, ирбаз-ираҳаз гәахәара дула ирыдыркылеит, еиҳаракгьы иргәаԥхоз дара рнапала маҭәарк аԥҵара ахьрылшаз ауп. Иҭыԥхуеи? Сара Маманыҟәа ҭысхуеит. Ас еиԥш иҭыԥххьазма уажәаԥхьа, мамзаргьы раԥхьаӡа акәны? Мап, раԥхьаӡа акәны иҭысхуеит. Иаҳа еиӷьу иаабац ашәыгақәа рыла аҭыхра акәу, мамзаргьы абас еиԥш иҟоу амаругала? Абас еиԥш иҟоу амаругала сара еиҳа бзиа избеит. Ас еиԥш ашкол хәыҷқәа рыбжьара амастер-класс мҩаԥыслоит цәыббрамза 12-нӡа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, цәыббрамза 6 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ҽынла ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ҟалоит. Уахынла 16-21, ҽынла 24-30 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 28 градус ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.